شهر الله شهر الله شهر الله شهر الله شهر الله شهر الله رمضان شهر الرضوان والغفران رمضان شهر الرحمن نتلو فيه القرآن شهر الخير والغفران والفوز والرضوان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمدك اللهم ولا غاية لحمدك ونشكرك يا سيدي ولا نهاية لشكرك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وأصلي ونسلم على البشير النذير السراج المنير حبيب إله العالمين طبيب نفوس المؤمنين المحمود الأحمد المصطفى الأمجد أبو القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأراضين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال الله الحكيم في كتابه المحكم المبين بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العلي العظيم وصدق نبيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. خدا رو شاکریم که در شام شهادت امیرالمؤمنین توفیق مجلسی برپایی شد که اندکی از فضائل و مناقب اهل بیت علیهم السلام گفته بشود. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah mengucap salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW dan ahlul baitnya yang suci, saya berterima kasih dan bersyukur telah diberi kesempatan, telah bisa duduk di hadapan Anda semua untuk memberikan pencerahan tentang syahadah Imam Ali alaihissalam di malam bulan ini. دانستن این مطلب که شروع خلقت از کجا بود و به کجا حرکت می کند بسیار لازم و ضروری است. Untuk mengetahui hakikat tentang makna kesyahidan Imam Ali ini, maka kita harus mengetahui awal mula penciptaan dan kemana tujuan penciptaan ini. وقتی خداوند تبارک و تعالی اراده کردند که خلق بکنن بشر رو فرمودن و اذا قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفة قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء و نحن نسبح بحمدک و نقدس لک قال انی اعلم ما لا تعلمون. وقتی خداوند تبارک و تعالی اراده خلق بشر کردن و به ملائکه فرمودند که بشر قرار است خلق شود و بر روی زمین خلیفه خداوند قرار شد بشود، ملائکه اعتراض کردند به خداوند تبارک و تعالی که آیا قرار کسی رو بفرستی برای خلیفه که قرار است خونها بریزد و فساد ایجاد بکند، در حالی که ما تو رو داریم حمد میکنیم، تو رو تسبیح میکنیم، تقدیس میکنیم. و خداوند فرمودند چیزی را که من میدانم شما نمیدانید. Ketika Allah Subhanahu wa taala beriradah untuk menciptakan manusia, inni a'lamu ma la ta'lamun. Jadi apakah engkau ya Allah
ingin menciptakan makhluk yang akan menumpahkan darah di muka bumi ini. Lalu dengan kata-kata ini malaikat merasa keberatan, karena ketika bumi Allah ini dipenuhi oleh manusia, maka nantinya manusia ini akan banyak melakukan pertumpahan darah, kesalahan, kemudian melakukan hal-hal yang buruk. Namun Allah Subhanahu menjawab, sesungguhnya aku ini lebih tahu daripada kalian tentang penciptaan mereka ini. سوال مطرح می شود که ملائکه چطور می دانستند که بشر قرار است فساد کند و خونها بریزد. در این باب چند تا دلیل آوردند که میگویند که به این علت ملائکه می دانند. Lalu soal atau pertanyaan yang penting kita ketahui di sini yaitu adalah bagaimana malaikat ini bisa tahu kalau manusia ini akan melakukan kerusakan atau melakukan pertumpahan darah. Karena itu kita harus melihat beberapa poin penting tentang hal ini. یکی از عللی که گفتند که ملائکه آن را می‌دانستند این است که خاک ظرفیت بی‌نهایت ندارد و محدوده و بشر اگر اراده بکنه چیزی فرای آن رو بخواهد نمیتواند و به همون علت سراغ کشت و کشتار و فساد میرود. مثلا صندلی ریاست جمهوری برای یک نفره، این منبر فقط یک نفر روی آن میتواند بشیند و وقتی نفر دوم نتوانست بشیند روی آن تلاش میکند که از آن فرد آن را بگیرد، آن مقام و جایگاه را بگیرد و لذا ممکن است که فساد و کشت و کشتار و خونریزی صورت بگیرد. Sebab pertama adalah manusia itu diciptakan dari tanah, dan tanah itu kekhususannya adalah sesuatu yang terbatas. Dia tidak bisa mencapai hal-hal yang lebih tinggi untuk sempurna. Contohnya adalah ketika seseorang ingin duduk menjadi seorang pemimpin atau kepala negara, atau duduk di tempat yang memiliki kekuasaan tertentu. Jika sebuah tempat atau kursi telah ditempati oleh orang itu, maka orang lain tidak bisa duduk di tempat itu atau menjadi penguasa. Karena itu orang yang di bawahnya akan berusaha merebut tempat itu dan akhirnya melakukan tindakan pembunuhan atau perampasan. دو علت دیگر هم ذکر کردند که یکی از آنها این است که ملائکه می‌دانستند نوع خلق انسان به این طور است که آن بشر نامحدود می‌خواهد، قناعت پیشه نمی‌کند و ظرفیت جهان هم محدوده و وقتی اگر هم پولدار شد، اگر به چیزی هم دسترسی پیدا کرد، باز هم بیشتر از آنی که دارد رو میخواهد. و سومین چیزی مطلبی که عرض کردن و گفتن برای آن این است که ملائکه قبل از میدانستن و دیده بودند و قبل از خلق این بشر دیگری هم بوده و یا اجنه‌ای بودند که به شباهت به انسان داشتند، فلذا ملائکه آنها را دیده بودند و میدانستند که قرار این اتفاق دوباره تکرار بشه. Adapun sebab kedua adalah malaikat mengerti bahwa manusia itu memiliki sisi yang tidak terbatas, yaitu keinginan yang tidak terbatas pada alam semesta ini untuk menguasainya. Namun alam semesta ini juga terbatas untuk memenuhi keinginan dan kepentingan manusia itu. Nah, ketika hal ini terjadi, malaikat sebelumnya pernah melihat bentuk atau ciptaan Tuhan seperti ini, sehingga pada saat itu hal ini sudah pernah terjadi. Karenanya malaikat mengetahui kalau manusia juga akan melakukan hal yang sama di masa yang akan datang. Karena itu dia tahu ini mungkin akan sesuatu yang terulang. خب پس علت خلق بشر چیست؟ اگر عبادت نیست و اگر فساد میکند، خب به چه علت باید خداوند خلق بکند؟ در سوره زاریات آیه 60 خداوند میفرماید ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. خب اینجا هم که خداوند فرمود برای عبادت من انسان رو خلق کردم
و در قبلش هم که ملائکه گفتن ما تو رو عبادت میکنیم. علت اینه ملائکه بدون اختیار عبادت میکنن و تقدیس میکنن، اما اون بشری که از روی اراده، از روی اختیار به سوی پروردگارش حرکت میکنه و مسیر رو طی میکنه. غیر از اون بشر قوه تفکر و تعقل داره که ملائکه از این قوه رو ندارن. Adapun sebab yang ketiga adalah bahwasanya malaikat ketika ditanya oleh Allah, atau maaf, yakni Allah bertanya kepada malaikat, tahukah kamu apa sebabnya aku tetap menciptakan manusia ini? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak menciptakan mereka semua kecuali untuk beribadah. Tapi malaikat kemudian menjawab, ya Tuhan, kami juga sudah beribadah kepadamu. Kemudian Allah kembali menjawab bahwasanya engkau beribadah itu tanpa ikhtiar, ya, tanpa pilihan. Namun manusia menyembahku, beribadah kepadaku itu dengan ikhtiar. Manusia juga memiliki akal untuk bertafakkur dan berfikir dan memilih jalan yang benar untuk beribadah kepadaku. در روایتی از سید الشهدا نقل شده که فرموده ان الله عز وجل ما خلق العباد الا لیعرفوه. خداوند تبارک و تعالی هیچ بنده ای رو خلق نکرد الا مگر این که او رو بشناسه، خداوند رو بشناسه. الان به علتهایی که ما چطور میتوانیم خدا رو بشناسیم ذکر خواهیم کرد. Ada sebuah hadis dari Sayyidul Syuhada Imam Husain alaihissalam yang menyatakan bahwasanya tidak aku ciptakan manusia itu kecuali untuk mengetahui diriku, yakni mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala. Karena itu aku menciptakan manusia dengan akal dan pikirannya untuk mengetahui hakikat siapa sebenarnya diriku. خب این لیعرفوه یعنی وقتی اگر شما خدا رو شناختید خدا رو هم عبادت میکنید، چون میدانید او کیست و لایق عبادت تنها اوست. یکی از اینها همین عبادته. دو، اینی که خداوند تبارک و تعالی رو معصیت نمی کنید و دنبال ترک عبادت و سمت فساد هم نمی روید. این علت دوم. و سوم این است که برای خداوند همونطور که ارزشی قائل شدید و عبادت کردید و سمت بدی ها نرفتید باعث می شود که خودتون ارتقا پیدا بکنید. اون روح و جسم ارتقا پیدا می کند و به درجاتی می رسد که ملائکه هم عاجز از رسیدن به آن درجات هستند. Adapun sebab yang lain adalah dari hadis tersebut kita bisa menyimpulkan bahwasanya ibadah yang manusia lakukan itu hanyalah dan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ketika manusia sudah beribadah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, maka manusia tidak akan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika manusia sudah tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ruhnya akan mengalami peningkatan, penyempurnaan. Dan ketika ruhnya sempurna, maka dia akan lebih dekat kepada Allah, dan ini tidak bisa dicapai oleh malaikat. Dan inilah yang memberikan kelebihan antara atau manusia dibandingkan malaikat. وقتی به جهان هستی نظر میکنیم میفهمیم که هرچه خداوند تبارک و تعالی خلق کرده ارزشش را و آن پتانسیلش رو از بشر گرفته. مثل طلا ارزش ندارد اگر انسان توجهی بهش نکنه. طلا ارزش پیدا کرد چون انسان آن را خواست، و اگر انسان برود سراغ نقره ارزشش از طلا بیشتر خواهد شد. پس این انسان است که به موجودات و مخلوقات ارزش میدهد. مثل حتی حیوانات، شما میبینید بعضی از حیوانات خرید و فروش میشوند و قیمت بالایی دارند،
بعض دیگر از حیوانات به هیچ عنوان کسی سراغ آنها نمی رود و مجانی شما می توانید آنها را داشته باشید. این انسان است که ارزش داد به مخلوقات خداوند. Sesuatu yang harus kita perhatikan dan kita renungkan baik-baik yaitu tentang alam semesta atau lingkungan di sekitar kita ini. Ketika manusia melihat emas, ya, ketika manusia melihat emas, emas itu bisa berharga ketika manusia memiliki pemahaman terhadap emas itu, kemudian menganggap emas itu berharga. Atau jika pada kesempatan lain manusia memberikan perhatian kepada perak dan menganggap perak itu berharga, maka justru perak itu akan menjadi berharga. Tanpa adanya pengetahuan atau pemahaman manusia terhadap benda-benda ini, maka niscaya benda-benda itu tidak memiliki nilai sama sekali. Yang lain adalah ketika manusia melihat hewan tertentu, dia akan melihatnya mahal atau melihatnya bernilai. Ketika manusia melihat hewan itu bernilai, maka hewan itu niscaya menjadi mahal atau bernilai. Namun ketika manusia tidak memberikan perhatian lebih pada hewan itu atau tidak menilainya berharga, maka hewan itu tidak ada nilainya sama sekali dan bahkan akan dibiarkan begitu saja. Karena itu penting diketahui penilaian pada benda-benda itulah yang membuat benda-benda itu berharga. خب اگر به تمام مخلوقات خداوند تبارک و تعالی انسان ارزش میدهد، خب چه چیزی به انسان ارزش میدهد؟ به خود انسان. اگر همه ارزششون را از انسان میگیرند و منشأ قیمت گذاری و ارزش نهادن به تمام مخلوقات انسان است، خود انسان ارزش و پتانسیلش رو از کجا میاره؟ Jika semua hal di dunia ini mendapat penghargaan dari manusia dan bernilai ketika manusia memberikan penghargaan kepadanya, lalu bagaimana dengan manusia itu sendiri? Kapan manusia itu bisa menjadi bernilai? Siapa yang menilai manusia itu sehingga dia bisa menjadi berharga? آن چیزی که به انسان ارزش میدهد دین است و ارتقای بعد روحانی انسان و اون هم میسر نمی شود الا با دین و دین تنها شیء و یا چیزی هستش که می تواند به انسان ارزش بدهد و انسان رو بالا ببرد. Jawabannya adalah satu jawaban yang membuat manusia itu berharga adalah agama. Dan agamalah yang menghargai manusia. Agamalah yang mampu untuk meningkatkan ruh manusia. Agamalah yang mampu untuk membuat perjalanan manusia di dunia ini menjadi bernilai dan berharga. Tidak ada yang lainnya. این دین یکی از خواصش همینه که میاد به انسان ارزش میدهد و فایده دین این است که به انسان نظم میدهد، قاعده میدهد. برای دنیای خودمون اگر اول خلقت رو فرض بکنید، بشر هیچ اطلاعی نداشته که در زمین چه میگذرد و این پیامبران بودند که با آوردن دین و علم آن به انسان گفتند که زمین چیست و جهان هستی برای چه خلق شده. وقتی انسان اطلاعی از جهان ماوراء نداره و یا اون بهشت و جهنم نداره که نمیداند چه میگذرد در آنجا، این دین است که میآید به او میگوید، چون خداوند تبارک و تعالی اطلاع دارد و بشر نمیداند. Agama yang datang itu bertujuan untuk memberikan manusia peraturan, memberikan manusia kehidupan yang teratur, memberikan manusia kehidupan yang benar. Karena ketika manusia tidak mengerti aturan-aturan itu, maka dia tidak akan bisa hidup dengan sebaik-baiknya. Manusia pada hakikatnya tidak mengerti apa-apa. Para nabilah dan para imamlah yang membawa aturan itu dari Allah Subhanahu wa taala. Manusia tidak mengerti untuk apa bumi ini diciptakan.
Karena itu nabi atau para nabi diutus untuk menjelaskan kepada manusia adanya surga atau neraka, dan ketika mereka berbuat baik, manusia berbuat kebaikan, maka mereka akan dibalas oleh hal-hal yang yaitu surga dan neraka itu. Mereka tidak melakukan hal yang sia-sia. Perbuatan-perbuatan mereka akan selalu ada nilainya dan ada hikmahnya. بشر امروزی و چه در آینده هر چه دارد مدیون و مرهون دین و پیامبران الهی است، چون اولا آن پیامبران بودند که علم رو ابتداء آوردند و بشر یاد گرفت، دین آوردند و به بشر گفتند که چه چیزی در این دنیا می‌گذرد و چه چیز در آن دنیا، و این پیامبران بودند که این رو پایه‌گذاری کردند و بشر با خلاقیت خود و با قوه تفکر و تعقل خود بود که آن را گسترش و تکمیل کرد. و اگر ابتداءً این پیامبران نیامده بودند، معلوم نبود که بشر میتوانست یا نمیتوانست خودش ابتداءً بفهمد که چه چیزی در این دنیا میگذرد و بتواند خلاقیت به خرج بدهد تا اکتشاف و اختراع کند. Manusia hari ini dan baik manusia di masa lampau selalu mencintai para nabi, dan mereka semua berusaha untuk mengikuti ajaran-ajaran mereka. Para nabi mengajarkan kepada manusia ilmu-ilmu pengetahuan, dan manusia dengan kekuatan pikirannya menciptakan hal-hal yang bermanfaat bagi dunia dari ilmu-ilmu yang diberikan para nabi itu. Manusia dengan kreativitasnya menciptakan berbagai hal yang dia butuhkan di dunia ini. Dan karena itu para nabi telah memberikan banyak petunjuk bagi kita, dan mereka merupakan orang-orang yang terpilih dan menjadi orang yang paling berjasa bagi kehidupan manusia. حال دین اسلام آمده و این کار رو برای ما کرده. کار دومی که اسلام غیر از این دنیای مادی برای ما کرده و غیر از دنیای روحانی این بوده که برای آخرت ما کمک کرده. و اگر ما به مشکل خوردیم، پیامبر خدا و اهل بیت او در روز قیامت به داد ما میرسند و فریادرس ما هستند. و وقتی ما نمیتوانیم به خاطر سنگینی گناه خود بتوانیم به بهشت برویم، این اهل بیت هستند که واسطه فیض الهی میشوند و از خداوند درخواست میکنند که ما گناهانمان بخشیده شود و به بهشت رویم. Islam tentu saja tidak hanya mengatur atau mengurus masalah materi yang diperlukan oleh manusia saja, tapi Islam juga memenuhi masalah-masalah non materi manusia, yaitu bagaimana manusia menjalani kehidupannya setelah kematian nanti di akhirat. Ketika manusia memiliki banyak dosa, maka dengan agama ini para nabi itu menjadi syafaat atau pembantu bagi manusia untuk mengurangi dosa-dosa kita dan memberikan bantuan kepada kita ketika kita membutuhkan bantuan mereka di akhirat. حال که پیامبر اسلام و اهل بیت او علیهم السلام چنین خدمتی به بشر کردند، نظم دادند، یک سیستمی برای بشر نوشتند، بهشت او را تضمین کردند و او را از عذاب الهی دور کردند، چه در دنیا و چه در آخرت برای او سعادت پیشه گرفتند. انسان چیکار میتونه بکنه به این که پاسخ اهل بیت علیهم السلام رو بده و خدمتی به اهل بیت کرده باشه. Lalu pertanyaan selanjutnya, ketika Nabi SAW beserta ahlul baitnya yang suci telah memberikan beragam aturan, petunjuk, ilmu, dan juga sistem untuk bisa bagi manusia hidup dengan baik di alam semesta ini, dan juga mereka akan membantu kita ketika kita berada di akhirat kelak. Pertanyaannya, apa yang bisa kita berikan untuk mereka? Apa yang bisa kita lakukan untuk membantu Rasulullah dan juga ahlul baitnya ini? خب خدمت به اهل بیت علیهم السلام و یا خدمت به پیغمبر صلوات الله علیه به
به این است که ما به همان دین خدمت بکنیم و تمام دستورات دین رو سعی بر این بشود که انجام بدهیم. از این طریق است که ما میتوانیم به اهل بیت، به پیغمبر و خود دین خدمت کرده باشیم. Jawabannya adalah kita harus berusaha untuk berkhidmat kepada agama ini. Kita berusaha untuk menjalankan semua perintah-perintah yang diberikan oleh para nabi dan para imam. Kita berusaha untuk menjauhi semua larangan-larangan yang disampaikan oleh mereka. برای نمونه چند مثال در حد کوتاه ذکر می‌کنم. یکی از آنها برپایی نماز است. در نماز که بسیار تأکید شده بر آن، چه توسط پیغمبر، چه قرآن و چه اهل بیت علیهم السلام، برپایی این میتواند خودش یک نوع خدمت باشد. همونطور که در بسیاری از احادیث داریم کسانی که نماز نمیخوانند از مؤمنین و مسلمین خارج خواهند شد، از دایره اسلام خارج خواهند شد. همونطور که امیرالمؤمنین در ساعاتی مثل روز قبل در زمانی که وصیت می‌کردند به فرزندانشون فرمودند الله الله فی الصلاة فانها عمود دینکم. و یا امام صادق علیه السلام که فرمودند لا ینال شفاعتنا من استخف بالصلاة، کسی که به نماز اهمیت نده شفاعت ما را نخواهد داشت. و یا پیغمبر صلوات الله علیه که فرمودند من ترک صلاته متعمدا فقط کفر، کسانی که نمازشان را عمدن ترک میکنند و نمیخوانند بدون هیچ دلیلی، اونها کافرند. و این نشان میدهد که نماز یک خط باریکی است بین ایمان و کفر و اگر کسی نمازش را نخواند از دایره ایمان و هر چقدر هم میخواهد انسان مؤمنی باشد و اعمال خوب انجام داده باشد میرود در دایره کفر. همانطور که پیغمبر فرمودند مرز بین ایمان و کفر نماز است. Saya akan memberikan sebuah contoh pada hal ini, bagaimana kita menjalankan perintah itu. Seperti sholat. Sholat merupakan ibadah yang ditekankan baik oleh Rasulullah SAW dan ahlul baitnya yang suci. Orang yang tidak sholat disampaikan bahwasanya ia bukanlah seorang mukmin. Dalam wasiatnya Imam Ali alaihissalam berkata bahwasanya as-sholatu imaduddin, sholat itu adalah tiangnya agama. Barang siapa yang tidak sholat, artinya dia meruntuhkan agama itu sendiri. Ada juga hadis dari Imam Ja'far as-Shadiq alaihissalam yang berkata bahwasanya jika seseorang tidak melakukan sholat tanpa sebab syar'i atau tanpa kesulitan syar'i, maka dia berarti telah melakukan keburukan dan bukan merupakan golongan kami. Begitu juga ada hadis dari Rasulullah SAW, barang siapa yang dengan sengaja meninggalkan sholat maka ia telah kafir. Karena itu dari hadis-hadis ini kita bisa melihat betapa pentingnya hubungan antara sholat dengan iman. Sholat menjadi batasan antara orang yang benar-benar beriman dengan orang-orang kafir. این صلات پتانسیل این رو هم دارد که تمام اعمال انسان رو مورد قبول درگاه الهی قرار بدهد یا ندهد. پیغمبر فرمودند اولین چیزی که از انسان وقتی بمیرد سوال میکنن نمازه و اگر نمازش قبول شد بقیه اعمالش رو هم قبول میکنن و اگر قبول نکردند بقیه اعمال او هم قبول نمیشود. Adapun hal lain yang sesuai dengan sabda Rasulullah tentang sholat adalah bahwa sholat itu menentukan diterimanya amalan seseorang. Nabi bersabda, jika orang itu melakukan sholat maka ia akan diterima amal-amalnya. Jika orang itu melakukan sholat
maka amalan ibadahnya akan diterima. Tapi kalau dia tidak melakukan sholat, walaupun dia beribadah atau melakukan perbuatan baik apapun, maka perbuatan baiknya itu tidak akan diterima. غیر از صلات اگر بخواهیم به چند عبادت دیگر خدا بخواهیم توجه کنیم، میتوان بهش روزه که الان در ماه رمضان قرار داریم رو اشاره کنیم و دیگری از آن میشود حج رو اشاره کرد که حج اگر شما استطاعت پیدا کردید، یعنی وضع مالی شما به حدی رسید که می توانستید حج برید و نروید، گناه مرتکب شدید و معصیت خدا مرتکب شدید. و از دیگر آنها می توان به زکات و خمس اشاره کرد که و اگر اون رو ندهید، این هم باز هم معصیت خداست و دادن اینها و پرداخت اینها و انجام دادن اینها همان رسیدن به سمت خداست. همانطور که نماز عبادت است، حج رفتن عبادت است، روزه گرفتن عبادت است، زکات دادن عبادت است و خمس دادن هم عبادت است. Selain sholat, beberapa contoh ibadah lainnya yang bisa saya sebutkan adalah seperti puasa di bulan Ramadan ini, seperti juga ibadah haji, juga zakat dan khumus. Ibadah puasa jika kita mampu untuk melakukannya, tapi dengan sengaja kita tidak melakukannya, maka kita akan terbelenggu oleh dosa atau mendapatkan dosa. Sebagaimana haji, jika kita mampu untuk melakukan haji tapi dengan sengaja tidak mau melakukannya, maka kita akan mendapatkan dosa. Begitu juga untuk zakat dan khumus, ketika kita mampu untuk memberikannya namun kita sengaja untuk tidak memberikannya, maka itu akan memberikan keburukan kepada ruh dan itu termasuk perbuatan dosa. یکی دیگر از موارد عبادت خداوند اخلاق حسنه است. همانطور که پیغمبر فرمود انی بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، من پیغمبر شدم، من به پیغمبری مبعوث شدم، این مقام رو به من دادن که اخلاق در جامعه رو بالا ببرم، ارتقاء بدم. این اخلاق حسنه به خاطر ضیق وقت من کوتاه عرض میکنم. این اخلاق حسنه صرفاً به خوشرویی و خنده نیست، به غیبت نکردن، تهمت نزدن و روی خوش نشان دادن و سریع عصبانی نشدن هم هست و انسان میتواند این رو در جامعه هم پیش ببرد که رفتار خوب و متعاقباً با دوستان خود، با همسایه خود، با مغازه‌دار و هر کسی که در جامعه هست رفتار درستی داشته باشد. دزدی نکردن جزو اخلاق حسنه است. این که سر فردی رو کلاه نذاشتن، کلاه برداری نکردن، این از اخلاق حسنه است. فلذا اخلاق حسنه بسیار تأکید شده در اسلام، همونطور که پیغمبر می‌فرماید من برای همین اخلاق حسنه اومدم و پیغمبر شدم. Adapun poin lain yang penting tentang adanya agama dalam kehidupan manusia adalah untuk menciptakan akhlak hasanah. Apa akhlak hasanah itu? Sebagaimana difirmankan atau disebutkan dalam hadis Nabi, inni bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku ini diutus untuk menyempurnakan akhlak. Tentu saja pembahasan akhlak ini sangat luas dan saya tidak akan menyampaikannya satu persatu di sini. Akhlak hasanah atau akhlak yang baik itu tidak hanya terkait dengan tersenyum di hadapan manusia, tidak hanya terkait kita tidak boleh berghibah, kita bisa menahan amarah. Ini adalah hal-hal baik tentang akhlakul hasanah. Tentu manusia di tengah masyarakat, di hadapan keluarganya, di depan orang-orang yang ia cintai, tidak melakukan hal-hal yang buruk, itu juga termasuk akhlak hasanah. Manusia juga tidak boleh mencuri, tidak menipu sesamanya. Ini juga merupakan contoh dari akhlakul hasanah. Karena itu benar-benar ditekankan oleh Rasulullah SAW agar kita mengaplikasikan semua bentuk akhlak hasanah ini dimanapun kita berada.
خب برای فهمیدن این لازم نیست به عقل خود رجوع کنیم، چون عقل میتواند در یک کشوری، در یک جامعه‌ای یک مطلبی را صحیح بداند و در جامعه دیگر آن را صحیح نداند، و یا همین عقلی که تا چند سال پیش نمیتوانست درک بکند که وسیله‌ای میآید که میتوانند با آن وسیله در هوا پرواز کنند و کشورها را طی بکنند، این عقل درست نیست که به آن اقتدا بشود برای مسائل دین. فلذا همونطور که ما برای ورزش کردن خود مربی میخواهیم، برای درس خواندن خود استاد میخواهیم و برای کارهای روزمره یک فردی رو میخواهیم که از او پیروی بکنیم، در مسائل دینی، در مسائل اخلاقی هم نیاز بر این هست. Lalu bagaimana pertanyaannya ya nih? Bagaimana kita bisa sampai pada akhlak hasanah ini? Tentu saja kita perlu untuk merujuk kepada akal kita, yakni bersandar kepada akal dengan melatih akal kita. Sebagaimana kita ketahui ketika manusia ingin menciptakan sesuatu, menciptakan hal-hal yang bagus atau bermanfaat, maka dia harus menggunakan akalnya. Dia harus belajar dari orang-orang tertentu, dari guru-guru tertentu. Dalam masalah akal ini, tentu jika kita ingin mencapai akhlak yang hasanah, kita harus mengasah akal kita dan belajar dari guru-guru akhlak yang sempurna. خب این افراد چه افرادی هستند؟ خود قرآن پاسخ می‌دهد: اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. این اولی الامر منکم چه افرادی هستند؟ خود قرآن پاسخ می‌دهد: انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم راکعون. اون فردی که شما باید پیروی بکنید خداوند و بعد از آن پیغمبر اوست که بیان الهی و نظرات الهی و وحی الهی رو به شما میرساند. و غیر از پیغمبر قرآن میفرماید آنانی که بر شما ولایت دارند و برتری دارند باید از آنها نیز پیروی کنید، که در آیه دیگر میفرماید اون افرادی که باید پیروی بشوند فردی است که در نماز زکات میدهد در حالی که در رکوع است. اون فرد کسی جزو اهل بیت پیغمبر و علی ابن ابی طالب است. Pertanyaannya adalah siapa guru atau orang-orang yang harus kita ikuti atau kita pelajari akhlak-akhlak mereka supaya kita bisa menjadi berakhlak hasanah itu. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an sudah bersabda, berfirman bahwasanya ulul amri minkum, mereka adalah pemimpin bagi kalian. Dalam ayat yang lain disebutkan bahwasanya orang-orang ini adalah alladzina yuqimunas sholata wa yuzakkihim wa hum raqiun. Jadi orang-orang yang memiliki hak atas kalian, cirinya adalah orang-orang ini berzakat atau memberikan sedekah ketika mereka sedang ruku, dan tidak lain dan tidak bukan. Jika kita merujuk pada hadis-hadis dan riwayat-riwayat, ini adalah Imam Ali bin Abi Thalib Amirul Mukminin dan juga ahlul baitnya yang suci. این علی ابن ابی طالب چه فردی است، چه بشری است؟ همونطور که امروز شام شهادت امیرالمؤمنین علیه السلام هست، این فرد چه جایگاهی در اسلام دارد؟ ابن عم رسول، همسر دختر رسول، فردی که ادامه دهنده نسل رسول الله هستند و در قرآن برای شناختن امیرالمؤمنین و برای اعلام اینکه این چه فردی هست، قرآن در آیه مباهله آنجایی که می‌فرماید ندعو ابناءنا و ابناءکم، بگید فرزندانتان بیایند و ما فرزندانمان را میآوریم، و نساءنا و نساءکم، و همسران زنانتان را بیاورید و ما هم زنانمان را. بعدش قرآن میفرماید و انفسنا و انفسکم، نفس خودتان را بیارید و ما هم انفاس خودمان را.
شیعه و سنی نقل کردن که پیغمبر با حسنین و حضرت صدیقه کبرا رفتند و فردی که نفس از آن بیاد شده علی ابن ابی طالب است که با پیغمبر برای مباهله رفتند. Lalu pertanyaan lagi, siapa Imam Ali alaihissalam ini? Siapa orang yang kita hari ini datang menghadiri majelisnya dan kita peringati kesyahidannya? Jawabannya adalah beliau adalah mertua Rasulullah menantu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah suami dari Sayyidah Fatimah Zahra. Beliau adalah sahabat Rasulullah yang paling dekat. Dan dalam firman-Nya di ayat Mubahalah, nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Dinukilkan dari riwayat baik dari ahli sunnah dan syiah bahwasanya anfusana wa anfusakum ini adalah Rasulullah membawa dirinya dan juga Imam Ali di sini sebagai perwakilan atau menjadi sebagai pendukungnya pada saat itu. Artinya beliau menempati posisi yang sangat tinggi di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. طبق روایات این بالاترین مقامی است که برای امیرالمؤمنین ذکر شده، نفس پیغمبر، که آن شاعر می‌فرماید ها علی بشر کیف بشر ربه فیه تجلی و ظهر هو والمبدأ شمس و ضیا هو والواجب نور و قمر وله ابدع ما تعقله من عقول و نفوس و صور جنس الاجناس علی و بنوه نوع الانواع الی هادی عشر فلک فی فلک فیه نجوم صدف فی صدف فیه درر کل من مات ولم یعرفه موته موت حمار و بقر حبه مبدأ خلد و نعم بغضه منشأ نار و سقر خصمه بغضه الله ولو حمد الله و اثنى و شکر. این همچین بشریه که چه بشری است که نمیتوانیم حتی او را بشر بنامیم، نفس پیغمبر است. نیازی به ترجمه این نیست. فلذا برای شناختن همه اینها تمام این مطالب رو بیان کردیم که برسیم به این نکته. یکی از کارهایی که الان هم انجام می شود و در لیلة القدر هم هست، زنده نگه داشتن نام اهل بیت. Menurut riwayat juga dari banyak perawi tentang posisi Imam Ali alaihissalam adalah posisi yang paling tinggi yang bisa dicapai oleh manusia di sisi Rasulullah SAW. Beliau menyampaikan syair yang begitu indah tentang Imam Ali, bahwasanya kesimpulannya saja saya bacakan, ia bukanlah manusia biasa, ia tidak hanya memiliki kemuliaan di dunia tapi juga kemuliaan di akhirat. Ia tidak hanya menjadi penerang bagi manusia biasa tapi juga manusia-manusia lainnya. Kemudian ini menjadi bukti bahwasanya Imam Ali itu menjadi orang yang layak untuk kita ikuti dan harus kita jadikan petunjuk supaya kita bisa mencapai kehidupan yang baik di dunia maupun di akhirat ini. این اهل بیت، این امیرالمؤمنین فردی هستند که حبه مبدأ خلد و نعم بغضه منشأ نار و سقر. اینها کسانی هستند که دوست داشتن آنها باعث بهشت و رضوان الهی است و دشمن داشتن آنها و دشمنی با آنها نتیجه اش عذاب الهی خواهد بود. Cinta kepada Imam Ali menjadikan kita sampai kepada surga, sedangkan orang-orang yang memusuhinya di sepanjang zaman akan berakhir di tempat yang buruk, yaitu neraka. زنده نگه داشتن نام اهل بیت همونطور که یکی از اصحاب امام صادق می‌فرماید خدمت امام صادق رسیدیم و قبل از آن مراسمی برای کربلا و مصائب کربلا داشتیم.
این رو بکر ابن محمد نقل کرده که وقتی میگه رسیدیم خدمت امام صادق فرمودن تجلسون و تتحدثون قلت نعم جعلت فداک. بعد امام فرمودن ان تلک المجالس احبها فاحیوا امرنا، که ما این مجالس شما رو که شماها در آن میشینید و ذکر مصیبت ما میکنید رو دوست داریم. فاحیوا امرنا، پس امر ما رو زنده نگه دارید، احیاش کنید آن را. Lalu bagaimana cara kita menjaga atau mengikuti Ahlul Bait ini? Dalam sebuah riwayat dari Imam Shadiq alaihissalam disebutkan bahwasanya ketika suatu ketika sahabatnya datang di majelis beliau, si perawi ini bertanya, "Wahai Imam, bagaimana kami akan bisa menjadi pengikutmu dan pecintamu yang sejati?" Kemudian Imam Shadiq menjawab, ketika kamu menghidupkan perintah-perintah kami, menjalankan perintah-perintah yang kami sampaikan, maka itu berarti kalian telah menghidupkan perintah-perintah kami. Dan ketika engkau hadir di majelis-majelis duka kami setiap waktu, itu artinya engkau menjaga nama baik Ahlul Bait ini dan selalu menjadikan Ahlul Bait ini hidup sepanjang masa. و در ادامه روایت فرمودن اگر در این مجالس به قدر بال مگس که بسیار کوچکی از چشم شما اشک جاری شد و شما برای ما گریه کردید، خداوند گناه شما را میبخشد اگرچه به اندازه کف دریاها باشد. Beliau juga melanjutkan, jika dalam majelis-majelis duka kami itu kalian berusaha untuk menangis dan meneteskan air mata, walau setetes sayap lalat, ya ini artinya itu setetes saja kalian meneteskan air mata di majelis-majelis duka kami, maka itu akan menjadi pengampun atau menjadi penutup dosa-dosa kalian, dan itu menjadi sebab kami mensyafaati kalian kelak. باید دانسته شود که در عین عزاداری، در عین مجلس شرکت کردن، این حرمت اهل بیت هم حفظ شود. غیر از حرمت، شیعیان باید نحوه برخورد آنها و نحوه تعامل در زندگی آنها زیبا باشد. همونطور که امام صادق فرمودن یا معشر شیعه، شما به ما نسبت داده میشوید کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا. Perlu diketahui dan saya tekankan bagi kita semua, ketika kita hadir di majelis-majelis Ahlul Bait, majelis peringatan duka syahadah, maka kita harus menjaga perilaku kita, menjaga akhlak kita, supaya kita benar-benar menjadi pengikut yang menghormati Ahlul Bait itu. Dan jadilah kalian semua itu yang menjadi perhiasan bagi kami, karena kalian adalah pengikut kami. Janganlah berlaku buruk atau berperangai buruk ketika menghadiri majelis-majelis kami. پس ذکر نام اهل بیت، یاد نام اهل بیت و یادشان و ذکر مصیبت برای اهل بیت بسیار تأکید شده. که همینطور هم یکی از آنهایی که زیاد ذکر شده نام امیرالمؤمنین که پیغمبر فرمود ذکر علی عباده. همینطور که ما در شبهای قدر نام علی میکنیم و بر روی قرآن به سر هم که میگذاریم از امیرالمؤمنین یاد میکنیم که آن شاعر میفرمود علیان شیر خدا شاه عرب، الفتی داشته با این دل شب، شب ز اسرار علی آگاه است، دل شب محرم سر الله است، فجر تا سینه آفاق شکافت، چشم بیدار علی خفته نیافت، ناشناسی که به تاریکی شب میبرد شام یتیمان عرب، عشقبازی که هماغوش خطر خوف در خوابگه پیغمبر، آن دم صبح قیامت تأثیر حلقه در شد از او دامنگیر. این که همچین بشریه که در عین بالا بودن، در عین نفس پیغمبر بودن،
یکی از کارهایی که میکند این است که به عبادت خودش مشغول است، خودش هم عبادت میکند. غیر از آن حواسش به یتیمان هم هست و شبها رو به عنوان صرفاً استراحت تلقی نمی کند و از شب برای عبادت و کمک به خلق خدا و نیازمندان استفاده می کند. Tentu saja dalam kita tahu bahwa Imam Ali alaihissalam yang kita peringati syahadahnya pada hari ini sebagaimana sabda dari Nabi, zikr aliyun ibadah. Jadi mengucapkan atau berzikir, mengucapkan nama Imam Ali adalah ibadah. Kita melakukan banyak hal di malam-malam peringatan syahadah ini, syahadah seorang manusia mulia dan agung, dengan melakukan doa, mengangkat Al-Quran dan bersaksi dengannya. Siapa Imam Ali ini? Kemudian beliau mengatakan syair yang kira-kira maknanya seperti ini. Dia adalah singa-singa Arab, dia lebih hebat dari seluruh singa Arab. Dia adalah orang yang peduli dengan anak-anak yatim. Dialah yang telah tidur menggantikan Nabi di tempat tidurnya. Lalu dengan kepada orang-orang seperti ini, yakni kepada Imam Ali yang sifatnya begitu mulia ini, apakah kita tidak berusaha untuk mencontohnya? Beliau selalu taat beribadah kepada Allah di setiap harinya. Beliau tidak melupakan anak-anak yatim, dan beliau tidak menjadikan malam-malamnya hanya untuk tempat beristirahat saja, tidak untuk istirahat atau tidur saja. Dan dia terus berusaha untuk berkhidmat kepada umat manusia. Itulah manusia yang kita peringati kesyahidannya hari-hari ini. پس برپایی مجالس اهل بیت و شرکت در آن به این حد ثواب دارد. یکی از کارها این است که اگر مجلسی نیست، مجلس رو خود انسان برپا کند. اگر مجلسی هست، در آن شرکت بکند. و بالاتر از آن این که در برپایی آن مجلس دخیل باشد و مشارکت داشته باشد، مثل زدن سیاهی ها، مثل کمک کردن برای پخت غذا، مثل پول دادن، مثل اینی که فرد خودش مثل گریه کن باشه اصلا، یا همین سیاهی لشکر به عنوانی باشه و بتواند دخیل باشه در این مجالس و باعث گرم شدن این مجالس بشه، خودش بالاترین عبادت هاست. Hal-hal lain yang bisa kita lakukan sebagai pecinta Imam Ali adalah kita bisa bersyarikat atau membantu majelis-majelis ini dimanapun majelis-majelis ini diadakan. Kita bisa memakai baju berwarna hitam sebagai bukti kesedihan kita. Kita juga bisa mengikuti jejak langkah Imam Ali dengan membantu para fakir miskin atas nama beliau. Kita juga bisa memeriahkan majelis-majelis ini di tempat-tempat yang lain dengan memberikan bantuan, makanan atau berupa harta yang kita miliki supaya majelis-majelis ini menjadi meriah, dan ini perbuatan kita memiliki banyak keutamaan dan fadilah bagi diri kita. مجالسی هم که الان در حال برگزاری هست مثل شب‌های رمضان و شب‌های قدر، انسان علاقه دارد وقتی یک فرزند سلبریتی، یک فرد مشهور در جایی هست، یک فرد سیاستمدار یا یک ثروتمندی در جایی هست، در آنجا حضور داشته باشد. چه جایی بهتر از مجالس اهل بیت که در روایات آمده ملائکه در آنجا حضور پیدا می کنند و برای افراد آنجا طلب مغفرت می کنند. Kita tahu jika dalam sebuah majelis atau pertemuan itu dihadiri oleh orang-orang yang terkenal, pimpinan pemerintahan atau selebriti, maka kita akan senang atau merasa bahagia karena adanya mereka. Lalu bagaimana majelis-majelis Lailatul Qadar yang di dalamnya ada Imam Ali, di dalamnya ada para orang manusia suci di dalamnya? Sudah seharusnya kita lebih bergembira lagi, berusaha untuk memeriahkannya dan merasa kita berada bersama mereka. حال اگر ما عمرمان را
وقتمان را صرف خدمت به اهل بیت و برپایی مجالس اهل بیت و شناساندن اهل بیت به افراد دیگر و به جوامع دیگر کردیم، این خوبی به اهل بیته، اما بدون پاسخ نخواهد بود. عده‌ای تصور میکنن اگر خوبی کردن، کاری کردن در راه اهل بیت، به این صورت خواهد بود که صرفا اهل بیت میگن ممنونم یا تشکر. خیر، این گونه نیست. من اینجا به یک ذکر داستان اکتفا میکنم و عرایزم را تمام میکنم. Para hadirin yang dirahmati Allah, jika kita berusaha untuk meluangkan atau memberikan umur kita, tenaga kita, pikiran kita untuk Ahlul Bait alaihissalam, maka mereka tidak hanya membalasnya dengan terima kasih, oh bagus sekali, dan ya sudah begitu saja. Tidak. Saya akan memberikan contoh sebuah cerita yang akan menjadi akhir atau penutup dari khutbah saya ini. زمانی که قرار شد کاروان سید الشهدا، در واقع کاروان حضرت زینب سلام الله علیها، برگردن به مدینه، یزید گفته بود که ما حکومتمون در حال پاشیدن از همه و اگر سخت بگیریم به این کاروان برای خودمان بد میشیم. این رئیس کاروان که حالا ظاهرا عمر ابن بشیر بود، به این دستور دادن که ما به تو هم پول میدیم و وظیفه توه که با اینها خوش رفتاری بکنی. اگر جایی خواستن استراحت بکنن صبر کن، اگر مردها خواستن از کاروان جدا بشن اجازه بده، اگر درخواستی داشتند درخواست رو اجابت بکن. عمر ابن بشیر همین کارو کرد تا کاروان رسید به مدینه. حضرت زینب سلام الله علیها یک پارچه‌ای باز کردند و به زنها گفتند اگر وسیله قیمتی دارید، اگر طلا دارید، چون داره که یزید بخشی از اموال غارت شده را هم برگردوند، اگر طلایی دارید بریزید در این پارچه. همه زنهایی که بودن یک سری طلایی هر چی داشتن قیمتی دادن. حضرت زینب این پارچه رو جمع کردن، گفتن که برو بده به این عمر ابن بشیر که رئیس کاروان بود و این کاروان رو تا مدینه آورد، او با ما خوش رفتاری کرد. وقتی اومدن گفتن که بشیر، این عمر ابن بشیر این رو حضرت زینب به تو داده، هدیه است. گفت چرا؟ گفت چون تو با ما خوش رفتاری کردی. گفت من وظیفم بود که با شما خوش رفتاری کنم، پولش رو گرفتم که این کار رو بکنم، شما چیزی لازم نیست به ما بدید. گفتن که بله میدونیم، اما ما کار خیری که در راه ما انجام بشه یا خوبی که به ما بشود رو بی پاسخ نمیذاریم و حضرت زینب این رو هدیه دادن به شما که شما با ما رفتار خوبی داشتید. داره که عمر ابن بشیر میشینه روی زمین و به سر و صورت میزنه، میگه ما همچین انسانها و بشری رو کشتیم. Kisahnya adalah kisah dari Sayyidus Syuhada Imam Husain alaihissalam, Karawan atau dari Zainab ya. Jadi kisah ini dari Zainab salamullah alaiha ketika rombongan para wanita ini digiring kembali ke Madinah. Yazid yang berada di Madinah merasa bahwasanya keberadaan para wanita-wanita ini akan segera membuat pemerintahannya itu hancur. Kemudian dia memerintahkan segera untuk pada pemimpin dari wanita-wanita yang digiring ini, itu namanya adalah Umar bin Bashir. Umar bin Bashir disuruh untuk mengumpulkan harta atau emas atau perhiasan yang dimiliki oleh wanita-wanita Ahlul Bait itu. Kemudian Umar bin Bashir ini selama perjalanan dari Karbala ke Madinah itu selalu berperilaku baik ya, berperilaku baik kepada para wanita-wanita Ahlul Bait itu. Kemudian Sayyidah Zainab membuka sebuah kain, kemudian memerintahkan untuk memberikan emas atau perhiasan yang ada dari sisa-sisa
wanita itu, sisa-sisa perang itu yang masih ada dalam diri mereka itu, untuk disuruh menaruhnya ke kain itu, kemudian diberikan kepada Umar bin Bashir ini. Kemudian si Umar bin Bashir bilang, kenapa kalian melakukan ini? Kemudian Sayyidah Zainab berkata, kami adalah keluarga yang selalu dididik untuk berterima kasih kepada orang yang telah berbuat baik kepada kami. Coba kalian bayangkan bagaimana Umar bin Bashir yang sebenarnya adalah pemimpin atau pimpinan pasukan yang membawa mereka dari Karbala ke Madinah itu, walaupun ini musuh, termasuk musuh, tapi dia sudah berbuat baik karena berperilaku sopan kepada para wanita Ahlul Bait itu. Mereka, Sayyidah Zainab dengan rela, dengan ikhlas memberikan balasan kepada Umar bin Bashir ini. Lalu bagaimana kita? Bagaimana kita? Apakah kita dengan apa yang sudah kita lakukan ini tidak mendapatkan balasan dari Sayyidah Zainab? Baik. این نتیجه خدمت به اهل بیت علیهم السلام. هرچه ما خرج بکنیم، هرچه ما وقت بذاریم از خودمون، از مالمون، از قدرت حتی تکلممون، از قدرت بازومون برای اهل بیت خرج بکنیم، بدون پاسخ نخواهد بود. چه در این دنیا جوابش رو میدهند و چه در آخرت پاسخ میدهند. Tentu ini adalah jawaban yang pasti bahwasanya Ahlul Bait tidak akan membiarkan kita kembali dengan tangan kosong. Mereka akan mendengar setiap hal yang kita korbankan untuk mereka. Ahlul Bait mengetahui segala hal yang kita berikan untuk mereka. Kita tidak akan sia-sia dalam memberikan ucapan kita, memberikan harta kita, memberikan tenaga kita, waktu kita untuk Ahlul Bait. Mereka akan membalasnya dengan sebaik-baik balasan, baik di dunia ini maupun di akhirat kelak. چه زیباست که در این شب‌ها این دعا رو می‌خوانیم. اللهم رب شهر رمضان الذي انزلت فيه القرآن وفرضت علينا صيامه وارزقني حج بیتک الحرام. که ما این رو می‌خوانیم هر روز و هر شب در شب‌های رمضان و دعا می‌کنیم برای حج آن معبود، برای آن مطلوب و رسیدن به آن با روزه‌داری، با زبان تشنه و گشنه درخواست می‌کنیم برای مغفرتش، هزینه می‌کنیم، وقت می‌ذاریم. پس بهترین چیزها رو هم از اهل بیت بهتر است طلب کنیم که از آنها می‌توان محبت آنها باشد، رسیدن به آنها باشد، شیعه واقعی بودن و انسان مفیدی برای جامعه بودن است. Dalam malam-malam Ramadan ini kita berharap supaya haji orang-orang yang berhaji itu dikabulkan. Kita juga berharap supaya kita bisa membantu orang-orang yang fakir. Kita ingin berada bersama barisan Ahlul Bait karena cinta kepada mereka itu memberikan kedamaian dalam hidup kita. Kita tentu ingin tidak berpisah dengan Ahlul Bait baik di dunia ini maupun di akhirat kelak. Karena itu kita harus berusaha untuk terus-menerus mengingat mereka dimanapun kita berada. انشالله که خداوند تبارک و تعالی ما رو از یاران حضرت حجت و از محبین و شیعیان راستین اهل بیت و ما رو شامل لطف و بزرگواری آن بزرگواران قرار بدهد. Ilahi amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita semua kesempatan untuk menjadi teman setia Imam Zaman alaihissalam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesempatan menjadi pecinta Ahlul Bait yang setia dan berkomitmen. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu membimbing hati kita, keturunan kita untuk selalu mencintai Ahlul Bait. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.